Here is a special bulletin. Early this morning, the long-awaited British and American invasion began when paratroops landed in the area of the Somme estuary. The harbor of Le Havre is being fiercely bombarded at the present moment. Sy'n gen i'n talu yn small holding. 2 fiwch a 2 fochyn, amser llwm mewn rhedeg na, effaith y rhyfel gynta. Yn 14, o'n i'n dechrau dan ddeiar, gallu ceidrym, gyrnant, goleri, ond sefyll i ddim, oedd mam yn perthyn y dynion y blaen, William Factory, ac ys i good job yn Llundain. A'r first week yn August 39, ys i'n galw lan. Fe ymuno David ar gatraw danciau ac o fewn misoedd roedd e'n rhan o'r BEF, y British Expeditionary Force, ar ei ffordd ar draws y Sianel. Ond pan ddaeth Blitzkrieg yr Almaenwyr ym 1940, fe hyrddiwyd yr amddiffynwyr nôl tua'r môr. A'r orders o'n i wedi cael fi, make for the sea, Dunkirk. Ond mae'n cyrraedd trath, o'n i moyn cyrraedd trath. O'n i'n gwybod beth oedd na, o'n i'n gwybod beth oedd yn glanu. A o'n i fod i cordas wedi wneud, wedi pob cerbyd oedd yn hwnna, lori tanol lan, destroyer nhw. So chi'n moyn cael eich lladd a chi'n moyn mynd gytre wel y teulu, hwnna dod y bellwaith. A o'n i wedi colli'n ffrindiau, a mae hwn o'n y Beibl. Oedd rhai o nhw ddim yn iawn yn ei pennau, o'n nhw'n mynd mas i'r dŵr, a oedd nhw'n cael eu seithi, British soldiers. Oedd officers i, o'n nhw'n rhoi position off. A hwnna wedi digwydd. Sa'i wedi gweud na ar otosed, ond mi'n cofio, o'n i'n meddwl, bod nhw'n seithi nhw. Yna, da llong wedi ni, a o'n i'n cofio'n byd wedyn, ar ôl bod llong i ddod, gyda'n ei drink o rum, beth i fed, o'n i'n cysgu wedi sbaen dod yn Aylesbury. Lle'n gweithio chi'n iawn ar fan hyn, ond ar y pryd oedd e'n tymlo'n ddiflas iawn bod ni wedi colli, chymod. O ddiflastod yn Kirk i ddiffeithwch Gogledd Affrica. Erbyn 1942 roedd David gyda Montgomery yn paratoi ar gyfer yr ymgyrch ddechreuodd droi'r llanw, El Alamein. O'n i'n cael llythrol yn o gytro yn mis y 2 oed, a ges i present balaclava. Roedd i rown yn mwynhau fi, a scarf rhw fel a mittens wedyn. Oedd e'n 80 yn y shed yn nos yn ei ar y tyd. A o'n i'n laughing stock o'r platoon, mo fi wedi galw. Ym 1943 roedd David ar ffrynt arall eto, yn glanio yn y tywyllwch yn Salerno, ger Naples. O'n i'n cyrraedd dros ben, mae wedi marw, bob beth i gyd, cwbl i gyd, fflardach i gyd. Ond chfod y gwaltiol eich gwylwch chi, mae'n oeri i gyd. O'n i'n gwybod, o'n i'n cadw mynd o hyd. O'n i'n gwybod oedd hi'n bing, bing. O'n i'n clywed rhywbeth yn dyllen dod fyny. O'n seithyn o'r stryd. A wedyn buon ni'n mynd neis iawn i'r dynion yn Italy. Gorffoch chi seithi a lladd bobl? Do. O do bod ni'n wneud o hyd. Fel pryd o bwyd, o'ch chi ddim yn teimlo dim byd. O'ch chi'n teimlo ar ôl busnes nôl yn y blynyddau wedyn. Ar y pryd bod chi'n ifanc, chi fel rhwm bod chi'n... So chi'n meddylu dim. Roedd nawydd i ddial, ac erbyn 1944, roedd David ar ei ffordd nôl ar draws y Sianel i dreithau Normandy. O'n i moyn mynd ôl i Francto, second islanders hyn yma, yn Normandy, a'r full kit, £60. O'n i'n dyla'r hafasac lan a'r trill lan fel a mae'r luff off yn dod. A o'n i'n mynd lawr y fflat wedyn, mae diweddi. O, diwedd nhw. Oedd e diwedd. Golloch chi ffrindiau ar hyd y ffordd? Do. Hwnnw o'n i'n grac wedyn, o'n i'n mynd yr un attitude wedyn. A o'n i ddim yn teimlo eisiau lladd neb, ond o'n i ddim yn cael yn ladd yn lle un. Dewr nhw. Sa'n gwybod bod fi'n dewr o gwbl, achos fel o'n i bob un yn. Fe frwydro nhw'r holl ffordd i Baris, ac fe anrydeddwyd David ac eraill 2 blynedd yn ôl gyda chyflwyniad y Légion d'Honneur. Diolch gan lywodraeth a bobl Ffrainc am ddadrwymo'i gwlad. O'ch chi'n siarad ar teulu ynglyn â'ch profiadau yn y ryfel? Dim. Sa'n siarad dim mor dim yn neb ar teulu.
Ond, tra ni cwrdd ar rhywun sydd wedi bod yn armi, o'n i wedi dweud y gilydd. Yn amser dyla fi nawr bod fi wedi cael yr honor mawr o Ffrainc, Legion of Honour, a mae hwnna gyd yn ôl fi nawr, a mi nawr gweud popeth o'ch chi, mae'n dod ôl i ni'n trwy cwbl i gyd. O'n i'n gofio cwbl. O'n i'n siarad byd pethau beth, byth yn siarad beth i fe. A nawr mae'r stori sy'n gyd yn ôl i'r fe wedi gweud o'ch chi heddi. Be sy'n gyda ti fan hyn i gydau? Dunkirk, Star of Germany, Star of Africa, Star of Italy, Star of France. King George VI, 1939-45 medal wedyn hwnna. Fe gethoch chi fedal arall yn ddiweddar? Hon, na'r un fwyaf sydd mae Ffrainc yn rhoi. Mae'n equivalent to the Victoria Cross. A sa ni yn ifanc am mynd draw yn Ffrans, byddwn ni'n cael popeth yn dim. Sio mae'n neud i chi dimlo bod chi wedi wneud y cwbl lot? Wel, fi'n teimlo bod rhywun yn gyfalu amdana i. Fi'n bod lwcus iawn. O'n i fod i wneud e, o'n i'n wneud e. A chi byd o'n wneud e, mae'n mynd yn item mawr. Cerwch chi'n wneud e, mae'n disgwyl yn gymaint. Fi'n teimlo wedi bod yn siarad â chi am thach ola, bod fi wedi, dim cyn nawr, bod yn onest â chi, fi'n teimlo bod yn eithaf rhywun arall. Ond fi'n teimlo a sbelau yn dod wedi cael yr hon. Fi'n meddwl lot am ffrindiau sydd ddim wedi dod o gytre, mae hwnna, achos, dwi'n byth yn gofio'r ffrindiau.